Yaꞈ sheh ngaˬ hui k'a muiˬ hkawˇ k'a k'ai chehˇ ve awˬ hk'aw lo, haiˬ ve mvuhˇmiˬ g'a luˬ g'a sheˆ tuˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ uiˍ la mvuh la tuˬ k'oˆ ve hk'e awˬ tehˬ ve yoˬ laˇ. Nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le cawˇ caˇ chehˇ ve yoˬ laˇ. Chi hk'e g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ caˉ leh teˇ geh maˇ dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ bon lawˬ-a. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehˬ tehˬ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ keunˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ hk'aw tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon piˇ laˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, nawˬ ve a loˍ hk'aw lo ngaˬ hui k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu dawˇ pawˍ gaˇ pawˍ leh bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cuˇ yiˍ maˍ yeˬ htaꞈ ca cuˇ ve law k'o na maˇ g'a. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma hk'aw lo kanˉ te laˇ-oˆ. Nyi ma mehˆ shiˍ hpaw laˇ-oˆ, yehˬ miˉ hpaw laˇ-oˆ, naˍ paw hpaw laˇ-oˆ. Awˬ tehˬ awˬ na nawˬ yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ, ngaˬ hui htaꞈ dawꞈ laˇ leh ngaˬ hui g'a ngaˬ hui shiˍ leh, nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui chehˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh gaˬ la tuˬ Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ geh dawˇ nyi taˉ ve aꞈ caˉ leh, yaꞈ nyi teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nyi gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo nawˬ hui htaꞈ na laˇ ve hk'e le, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ na laˇ gaˇ ve, nawˬ teˇ ha pa ceh tiˉ a shaꞈ g'a teꞈ ve mehˍ k'oˆ laˇ law k'o, hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Nawˬ guiˇ gaˇ kuiˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ suhˍ, nawˬ ciˇ a nyi gaˇ ve caꞈ poˍ teˇ g'uiˬ, kaˇ teˇ g'uiˬ, nawˬ hk'a dehꞈ ca ciˇ to aˉ guiˇ tuˬ yoˬ laˇ. Nawˬ meuꞈ ve, nawˬ caˇ gaˇ ve, maˇ caˇ jaw ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ nawˬ hk'a dehꞈ ca guiˇ tuˬ yoˬ laˇ. Nawˬ teˇ ha pa ceh tiˉ g'a chehˇ ve mehˍ. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo teˇ ha pa awˬ leuˉ nawˬ maˇ g'a chehˇ-oˬ k'oˆ laˇ k'o, nawˬ aˬ htoꞈ ma te tuˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui nyi a nyi teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Liꞈ hpu awˬ hk'aw ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ nyi law k'o, chi beuꞈ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw hpehꞈ laˬ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e leh, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ k'ai chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Aˬ ma pa taw leh chi hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ g'awˬ miˬ heˆ ve hkawˇ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ kaˇ tuˬ yoˬ. Maꞈ te maꞈ bawˆ ve hkawˇ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ kaˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Ngaˬ hui hk'aˬ awˬ nyi TV nyi, teˇ pawˆ ngaˬ hui maˇ nyi kaꞈ shu hpaw keu laˇ ve, teˇ pawˆ shu maˇ hpaw keu laˇ kaꞈ ngaˬ hui mui htuˉ awˬ hk'aw lo shu loꞈ la, shu shoˍ keu laˇ ve awˬ lawn hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Cawˬ kaˬ lo bawˆ daꞈ ve, kaˬ lo bawˆ daꞈ ve, cawˬ kaˬ lo yaꞈ daꞈ ve, kaˬ lo yaꞈ daꞈ ve miˬ heˆ ve k'oˆ ve, maˇ maw maw ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ hk'aw ceh teˇ kaꞈ nyiˇ shehˆ kaꞈ miˬ heˆ ve le. Hiˆ jaˇ. Hk'e k'o hk'e leh awˬ ceuˬ chi hk'e ve teˇ g'aˇ ngaˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve leh hpehꞈ la chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nyi a nyi law k'o, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ loꞈ la chehˇ-oˬ ve yoˬ. Chi hk'e law k'o, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve teˇ htaˇ a shaꞈ teꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Maˇ mvuhˇ yawˬ laˬ ve deˇ deˇ le le maˇ-oˬ laˇ hoꞈ yaˇ awˬ hk'e leh, hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, maˇ chaw chaw maˇ maꞈ yaˇ maˇ chaw cheuˬ cheuˬ ve ceˇ k'o, hk'aˬ hk'e te cheuˬ ve le k'oˆ law k'o hk'e leh, yaˇ chaw teˇ moˍ teˇ tsuhꞈ teˇ te leh pawˇ daꞈ leh, maˇ chaw aꞈ bawˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ chaw chi bawˆ maˇ g'a le. Awˬ lawn k'o hk'e leh teˇ moˍ teˇ tsuhꞈ teˇ te leh yaˇ chaw chi hk'a dehꞈ hawˍ daꞈ leh bawˆ laˇ ve pa taw, chi hk'e te laˇ ve pa taw leh, maˇ chaw chi hk'aˬ hk'e te le tehꞈ k'oˆ law k'o, yaˇ chaw hk'aw k'awꞈ loꞈ e leh, yaˇ chaw chi bon yaˇ kaꞈ teˇ moˍ, lawˇ kiˍ yaˇ kaꞈ teˇ moˍ cawˬ ve law ceˇ. Chi pa taw leh bon yaˇ leh lawˇ kiˍ yaˇ yaꞈ daꞈ tuˬ ve k'awꞈ te piˇ a pa taw, yaˇ chaw chaw yaˇ chaw k'awꞈ vaˇ daꞈ laˇ leh chi teˇ hkui awˬ hk'e leh, yaˇ chaw chi maˇ chaw maˇ g'a-oˬ k'oˆ le, awˬ moˍ te hpaˆ piˇ ve na. Hk'e k'o hk'e leh, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la-oˬ ve pa taw leh, hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi kaꞈ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ kaˍ awˬ lo, ngaˬ hui yonˍ ve chaw awˬ kaˍ lo loꞈ la leh, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui yaꞈ daꞈ leh, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve kanˉ te maˇ g'a tuˬ awˬ pon yawˇ g'aˇ hteꞈ te laˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ pawˆ k'o beuꞈ daꞈ tuˬ maˇ heˆ kaꞈ beuꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ tawˆ la ve, teˇ pawˆ pawˆ k'o nyi ma maˇ sha tuˬ maˇ heˆ kaꞈ nyi ma maˇ sha tuˬ awˬ ceuˬ hpehꞈ la. Chi ve chi awˬ hk'e leh, neˇ haiˬ Saˍtanˍ geh lo laˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve le. Chi hk'e te laˇ ve pa taw leh awˬ leh meuˇ ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ ngaˬ hui te maˇ g'a. Awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve teˇ htaˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te cawˇ le. Awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve teˇ htaˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te cawˇ le. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve teˇ taw awˬ hk'aw lo, tcuh yaˇ uiˍ Peˍtruˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ ve le. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi ve awˬ hkuiˉ peuˬ teˇ maˬ, Peˍtruˆ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ yuˬ tiˍ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ bon g'aˇ hteꞈ lawꞈ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ yuˬ tiˍ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ bon g'aˇ hteꞈ lawꞈ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ yuˬ tiˍ k'oˆ ve pa taw leh, dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ yuˬ tiˍ g'a, a shu yawˇ awˬ to บังคับ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ nyiˉ tiˍ yuˬ tiˍ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hkui tcuhˉ teh leh bon g'aˇ hteꞈ lawꞈ tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ-oˬ, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ-oˬ ve pa taw leh tehꞈ, Peˍtruˆ ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e k'oˆ laˇ chehˇ ve. Chi pa taw leh, tawˇ hkawˇ chi ve teˇ hkawˇ yeˇ laˇ ve chi awˬ hk'e dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve. A shu yawˇ ve awˬ to htaꞈ yuˬ tiˍ k'oˆ ve pa taw, chi teˇ hkui ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca nyi nyi teˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ jaˇ awˬ ji cawˬ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui awˬ jaˇ awˬ ji hpehꞈ chehˇ ve, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui geh lo gaˬ la ve, ngaˬ hui ve yehˬ hk'aw gaˬ la ve, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ geh gaˬ la ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui nyi nyi teˇ htaˇ, nyi ma gawˬ lehˬ te leh bon lawˬ tuˬ ve awˬ yanˇ ca haˍ ve k'o, teˇ Teˇ pawˆ pawˆ k'o Liꞈ hpu hk'a dehꞈ hpeuꞈ teh-oˬ mehˍ le. Bon lawˬ yaˇ gaˬ ve pa taw leh Liꞈ hpu g'aw yaˇ gaˬ ve pa taw nawˬ Liꞈ hpu hk'a dehꞈ hpeuꞈ teh ve. โทรศัพท์ loꞈ la teˇ pawˆ, โทรศัพท์ kaꞈ k'awꞈ hoˆ baˬ dawˇ kaꞈ teˇ pawˆ hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'ai le. Teˇ maˬ k'awꞈ ca shuˍ sha, teˇ ceuˬ k'awꞈ ca shuˍ sha la awˬ leh meuˇ k'o caˇ liꞈ kaꞈ k'awꞈ hoˆ baˬ leh, g'a k'awꞈ te k'ai ve pa taw leh, bon lawˬ yaˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Nyi ma gawˬ tuˬ haˍ ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chehˇ leh bon lawˬ ve nyi ma gawˬ tuˬ haˍ ve. Chi pa taw leh, Peˍtruˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ chehˇ ve le. Awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ ve pa taw leh, ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ yeˬ chehˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hkui hteˆ maˇ ponˬ tuˬ awˬ pon, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ yuˬ tiˍ leh awˬ yanˇ yuˬ taˇ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hkui tcuhˉ taiˍ leh bon lawˬ. Ngaˬ hui hkui tcuhˉ taiˍ leh bon lawˬ ve teˇ htaˇ, nyi ma gawˬ lehˬ taˍ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui jiˇ loꞈ la leh gawˬ leh ngaˬ hui chehˇ ve law k'o, G'uiˬsha ve anˇ tuˬ htaꞈ ngaˬ hui mawˬ tuˬ yoˬ k'o, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui hpeˆ leh tehˆ leh g'aˇ hteꞈ hpeˆ dawˇ leh g'aˇ hteꞈ te ve law k'o hk'e leh, awˬ leh meuˇ ngaˬ hui teꞈ chiˉ te g'a ve maˇ heˆ. Luˬ ve awˬ ceuˬ g'aˇ hteꞈ tawˆ la tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui nyi ma gawˬ lehˬ chehˇ leh, G'uiˬsha k'oˆ laˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ teh a yeˇ te ve law k'o, awˬ leh meuˇ anˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui mawˬ la hpehꞈ ve le. Awˬ leh meuˇ anˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui mawˬ la hpehꞈ ve. Chi pa taw leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui nyi ma gawˬ lehˬ taˍ leh, G'uiˬsha kanˇ paˆ hk'aˬ ma cawˬ ve, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve law tehꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ shiˍ la tuˬ awˬ pon hkui tcuhˉ taiˍ leh G'uiˬsha paˇ lo g'aˇ hteꞈ jiˇ loꞈ la leh bon lawˬ. G'uiˬsha uiˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ mawˬ laˇ k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ taˍ uiˍ g'a ve. G'uiˬsha uiˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ mawˬ laˇ k'o, ngaˬ hui yonˍ ve g'aˇ hteꞈ uiˍ la g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui G'uiˬsha paˇ maˇ chehˇ leh G'uiˬsha uiˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ maˇ mawˬ leh G'uiˬsha ngaˬ hui maˇ shiˍ laˇ law k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui taˍ uiˍ maˇ g'a. Awˬ leh meuˇ k'o ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui taˍ uiˍ ve. Awˬ leh meuˇ ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui taˍ uiˍ ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui G'uiˬsha paˇ lo g'aˇ hteꞈ chehˇ leh awˬ yanˇ yuˬ taˇ leh Kawˇlawˇsehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve awˬ maˬ ka naˉ nyi awˬ hk'aw k'oˆ ve hk'e le, awˬ yanˇ yuˬ taˇ leh bon lawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ yanˇ g'aˇ hteꞈ piˇ ve law k'o, taˇ dawˇ yaꞈ mehˍ, taˇ na yaꞈ mehˍ laˇ, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'oˆ mehˆ, bon lawˬ ve htaꞈ k'oˆ ve mehˍ laˇ. Ngaˬ hui awˬ yanˇ g'aˇ hteꞈ piˇ ve law k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ uiˍ la tuˬ yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve teˇ htaˇ ngaˬ hui hkui tcuhˉ taiˍ leh G'uiˬsha paˇ lo a shu awˬ to htaꞈ yuˬ tiˍ leh bon g'aˇ hteꞈ lawˬ. G'uiˬsha paˇ lo bon g'aˇ hteꞈ lawˬ. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ, Peˍtruˆ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ le tehꞈ k'oˆ law k'o, uiˍ jaˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ tehꞈ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ suhˉ piˇ ve le awˬ laꞈ g'awˇ htaꞈ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ loˬ. Nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve law k'o, nawˬ hui ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ shu shiˍ tuˬ yoˬ, shu mawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Leh awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ hkawˇ ceh k'awꞈ yuˬ teh leh awˬ leh meuˇ teˇ hkawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, nawˬ awˬ to haꞈ ve hk'e le nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw haꞈ tehꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ ve. Chi pa taw leh cawˬ kaˬ lo Peˍtruˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ chehˇ le, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la-oˬ ve pa taw leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ g'aˇ hteꞈ haꞈ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ g'aˇ hteꞈ haꞈ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chaw yaˇ ve awˬ liˇ htaꞈ ca k'oˆ laˇ law k'o hpehꞈ haˍ jaˇ te haˍ jaˇ ve. Awˬ tehˬ awˬ na k'o hk'e le G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'e te hpanˍ ve pa taw, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve pa taw leh ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo kaꞈ haꞈ puiˉ ve cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ taˇ leuˇ mehˍ laˇ, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, haꞈ pehnˇ ve G'uiˬsha maˇ heˆ. G'uiˬsha haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ haꞈ pehnˇ ve G'uiˬsha maˇ heˆ, taˇ leuˇ piˇ mehˍ laˇ. G'uiˬsha awˬ hk'aw leh haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ pa taw nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo kaꞈ haꞈ puiˉ ve cawˬ ve. Leh ngaˬ hui haꞈ puiˉ ve chaw yaˇ ve haꞈ puiˉ ve chaw hk'aˬ hk'e le ve haꞈ puiˉ ve le. Venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve pa taw leh a shu yawˇ awˬ to pon ceh haꞈ ve k'o, leh a shu yawˇ awˬ to pon ceh haꞈ ve, nawˬ htaꞈ caˍ laˇ puiˉ ve, nawˬ hkawˇ na puiˉ ve, nawˬ loˍ ve hk'e le te laˇ puiˉ ve k'o haꞈ jaˇ tuˬ hpuiˇ g'a lawˬ maˇ hpehꞈ mehˍ le, hpuiˇ a dawˆ pehˍ laˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hkawˇ maˇ na, nawˬ htaꞈ luˬ tuˬ sheˆ tuˬ teˇ te laˇ ve law k'o hk'aˬ hk'e k'ai ve le. Awˬ leh meuˇ k'o hpuiˇ lawˬ a kaꞈ cheꞈ piˇ k'awꞈ k'oˆ ve teˇ pawˆ le. Ngaˬ hui chaw yaˇ haꞈ ve k'o chi hk'e le ve, chaw yaˇ awˬ hk'aw cawˬ ve a shu awˬ to pon ceh dawˇ nyi ve, ngaˬ g'a ve law k'o hk'e leh a loˬ, nawˬ k'o yuˬ k'oˍ laˇ puiˉ jaˇ, a loˬ, nawˬ k'o gaˬ laˇ puiˉ jaˇ, a loˬ, nawˬ k'o te laˇ puiˉ jaˇ, a naˍ caˍ tuˬ miˬguiˬ hk'oˆ k'oˆ leh nawˬ hk'e le haꞈ ve leh maˇ cawˬ hk'e laˬ. A shu awˬ to pon ceh le ve chi, dawˇ law k'o nawˬ ve lawˇ hpu nawˬ ve meh htaꞈ te piˇ nyi le. Awˬ chiˇ mehˍ mehˍ yawˇ dawˇ cawˇ ve hk'a te caˍ piˇ nyi. Awˬ chiˇ mehˍ mehˍ meh htaꞈ caˇ gaˇ ve hk'a dehꞈ vuiˬ caˍ piˇ nyi. A loˬ, lawˇ hpu nawˬ k'oˆ lehˬ ngaˬ na g'a jaˇ laˇ, oˇ maˇ hk'e k'oˆ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ, meuꞈ kaꞈ maˇ caˍ piˇ nyi. A loˬ, aˬ htoꞈ ma te chi hk'e chaw ca heuˆ la leh k'awꞈ k'oˆ ve teˇ pawˆ le. Haꞈ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui chaw yaˇ haꞈ ve k'oˆ ve chi chi hk'e le ve. Chi pa taw leh awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ g'aˇ hteꞈ haꞈ daꞈ k'oˆ chi teˇ ha jaˇ. K'oˆ hpehˇ haꞈ piˇ a dawˇ ve k'oˆ ve, awˬ lawn k'o hk'e leh haꞈ k'aˉ tuˬ cawˬ a dawˇ ve, yaꞈ hk'aˇ ca k'awꞈ nyi leh meuˇ cuˇ kaꞈ tsuhˇ tsuhˇ suhˆ k'oˆ leh ngaˬ ve awˬ lawn k'awꞈ k'oˆ daꞈ chehˇ lo, nawˬ ve awˬ lawn k'awꞈ k'oˆ daꞈ chehˇ lo, haꞈ dawˇ k'o dawˆ pehˍ gaˇ ve k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw le haꞈ puiˉ ve k'oˆ ve chi nyi ma chi hk'e cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, haꞈ daꞈ ve, haꞈ daꞈ ve chi hk'e leh chaw yaˇ haꞈ ve hk'e le ve k'oˆ ve maˇ heˆ. Awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma daꞈ k'o haꞈ ve le. Htuˇ a, kaꞈ nawˬ htaꞈ tiˉ dawˇ mawˬ ve k'o, mehˆ hk'aw kaꞈ nawˬ ve awˬ ha k'o lehˬ, taˆ taˆ yaꞈ yaꞈ yoˬ k'o, nawˬ meh neˇ kaꞈ cawˬ ve le. Teˇ pawˆ k'o le mehˆ hk'aw kaꞈ maˇ mehˆ mehˆ k'ehꞈ k'oˆ ma. Awˬ shehˍ ma daꞈ jaˇ leh, awˬ shehˍ hpaˇ daꞈ jaˇ leh, dawˇ cawˇ jaˇ ve haꞈ jaˇ. Haꞈ ve daꞈ ve pa taw leh mehˍ le. Daꞈ ve pa taw leh, yaꞈ hk'aˇ maˇ daꞈ ve law k'o, awˬ pa awˬ ceˉ taˇ laˬ laˇ, nawˬ laˬ laˇ k'o awˬ caˇ mehˍ jaˇ ve kaꞈ hpeꞈ a tehꞈ k'ai, hk'e k'o k'ai, oˇ chi chaw yaˇ haꞈ ve. Haꞈ ve k'oˆ ve chi daꞈ ve awˬ ceuˬ ceh nyi ve le. G'a ve awˬ ceuˬ ceh nyi ve, a shu awˬ to awˬ pon ceh nyi ve, haꞈ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve chi ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ maˇ g'a. Haꞈ daꞈ ve teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve k'oˆ ve chi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve chi hk'aˬ hk'e, G'uiˬsha ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ haꞈ ve hk'e le ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve. G'uiˬsha ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ haꞈ ve hk'e le ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve. G'uiˬsha ngaˬ hui chaw yaˇ haꞈ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, hk'aˬ hk'e ve le. G'uiˬsha ngaˬ hui chaw yaˇ haꞈ ve chi ngaˬ hui maˇ awˬ to leh G'uiˬsha hpehꞈ puiˉ law hk'e la ngaˬ awˬ to chi kaꞈ ngaˬ aˉ hpiꞈ hkehˇ g'awˬ keu teˍ nehˆ leh awˬ mui duˇ te leh mvuhˇ haw hk'aw meuˆ baˬ kaꞈ hk'a maˇ suh sheˍ. Ngaˬ G'uiˬsha te yaꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'oˆ law k'o le, ngaˬ G'uiˬsha hpehꞈ puiˉ k'o naˉ, ngaˬ awˬ to kaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ G'uiˬsha chi hk'aˬ hk'e te le, ngaˬ haꞈ k'aˉ leh venˇbaˆ hpehˇ leh sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh awˬ hk'oˆ kaꞈ yawˇ ve kanˉ g'a k'awꞈ piˇ laˇ sheˍ ve. G'uiˬsha haꞈ ve k'oˆ ve chi hk'e le ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ venˇbaˆ te ve G'uiˬsha dawˇ cawˇ jaˇ leh haꞈ ve k'oˆ ve mehˍ laˇ. Ngaˬ ve co g'aˇ G'uiˬsha haꞈ ve k'oˆ ve chi pa taw leh ngaˬ te yaꞈ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ g'a ve, ngaˬ maˇ daꞈ kaꞈ, ngaˬ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na leh ponˬ leuˉ kaꞈ G'uiˬsha chi ngaˬ haꞈ laˇ ve, venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve awˬ lawn k'o, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ chi awˬ hk'e leh te yaꞈ ve venˇbaˆ hk'a peuˬ beh taˍ g'a ve k'o, chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi awˬ leh meuˇ ve awˬ co-e awˬ yanˇ gaˬ la ve htaˇ Peˍtruˆ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ chehˇ ve le. Peˍtruˆ nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ chawˇ awˬ paˆ ve venˇbaˆ htaꞈ nyi leh venˇbaˆ taˇ g'aꞈ taˍ. Haꞈ pehnˇ ve yehˇ leh g'aˇ hteꞈ haꞈ daꞈ k'oˆ ve, Liꞈ hpu hk'aw chi hk'e k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve le. Awˬ leh meuˇ ve awˬ co-e hpehꞈ ve pa taw g'aˇ hteꞈ haꞈ daꞈ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, a yeˇ uiˍ jaˇ. Awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la laˇ k'o, haꞈ pehnˇ ve gawˬ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ ve le. Haꞈ pehnˇ ve gawˬ k'ai i k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Chi pa taw leh haꞈ pehnˇ ve gawˬ k'ai i k'ai laˇ k'o hk'aˬ hk'e hpehꞈ le. Awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi maˇ heˆ hk'e le hpehꞈ la ve le. Bon yaˇ shiˉ yaˇ k'oˆ kaꞈ teˇ geh bon yaˇ shiˉ yaˇ k'oˆ kaꞈ awˬ leh meuˇ k'o bon yaˇ shiˉ yaˇ maˇ heˆ, a moˇ lonˉ te daꞈ lawꞈ lawꞈ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ hpehꞈ la ve. Chi pa taw leh awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve ngaˬ hui na g'a ve pa taw leh, g'aˇ hteꞈ haꞈ pehnˇ tuˬ, g'aˇ hteꞈ haꞈ g'a tuˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve hk'e le ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ g'aˇ hteꞈ haꞈ daꞈ g'a tuˬ awˬ pon g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ cawˇ ve yoˬ. 1 Yoˇhanˬ ka naˉ uiˍ ve 4 ka naˉ ehˉ 20. 1 Yoˇhanˬ ka naˉ uiˍ ve 4 ka naˉ ehˉ 20 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˇ ngaˬ hui haꞈ maˇ g'a sheˍ law k'o, ngaˬ hui mawꞈ k'aw ngaˉ leh G'uiˬsha haꞈ haꞈ k'oˆ ve chaw heˍ ve, haꞈ maˇ g'a. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma G'uiˬsha haꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ huiˉ ma awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw g'aˇ hteꞈ g'a haꞈ. Ngaˬ huiˉ ma awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw ngaˬ huiˉ ma haꞈ maˇ g'a law k'o, G'uiˬsha haꞈ ve k'oˆ chi heˍ ve tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ k'oˆ ve mehˆ mehˍ laˇ. Liꞈ hpu hk'aw chi hk'e k'oˆ chehˇ ve 1 Yoˇhanˬ ka naˉ uiˍ 4 ehˉ 20 awˬ hk'aw te nyi, ka naˉ ehˉ 20 awˬ hk'aw te nyi. Chi pa taw leh, ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ g'aˇ hteꞈ haꞈ daꞈ tuˬ loˍ ve awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve pa taw, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ g'aˇ hteꞈ haꞈ daꞈ leh G'uiˬsha ve kanˉ uiˍ la tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ te cawˇ ve yoˬ. Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 10 ka naˉ ehˉ 12 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Venˇbaˆ taˍ leh hkawehˉ caˆ muiˬ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'e leh, deˇ daꞈ yaꞈ daꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ te tawˆ la ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ chi awˬ te yaꞈ ve hk'a peuˬ venˇbaˆ hpehˇ piˇ g'a ve. Hkawehˉ ve caˇ ve teˇ ceuˬ chi awˬ hk'e leh, yaꞈ daꞈ tuˬ, deˇ daꞈ tuˬ ceh tiˉ te tawˆ la ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ chi awˬ hk'e leh, te yaꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peuˬ venˇbaˆ hpehˇ piˇ g'a ve ceˇ. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve hk'e le ngaˬ hui haꞈ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ leh, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ G'uiˬsha haꞈ ve hk'e le haꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve awˬ ceˬ ngaˬ te kaꞈ maˇ bawˬ, ngaˬ ve awˬ ceˬ nawˬ te kaꞈ maˇ bawˬ, maˇ beuꞈ k'oˆ gaˇ ve, maˇ huiˍ k'oˆ gaˇ ve awˬ lawn k'o haꞈ ve pa taw le. Chi teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ca k'oˆ laˇ law k'o, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ cuˇ yiˍ g'a cuˇ yiˍ ca g'a tuˬ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ shu law shuˍ la tuˬ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ ve awˬ pa awˬ e hkeuꞈ ve k'oˆ leh po htawˇ le. Aˉ hk'aw kaꞈ chehˇ maˇ taˇ, hk'e hk'aw kaꞈ mui hk'aw teh maˇ taˇ, kanˉ te ve le. Yaˇ shu aꞈ maˇ shuˍ law k'o hk'e leh chi hk'e k'ai la pawˆ dawˇ aꞈ maˇ pa taw chi hk'e ceh cawˇ caˇ ve le. Ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ nyi k'o shu law maˇ shuˍ la dawˇ ve pa taw leh cuˇ yiˍ g'awˬ ca henˇ tcuh. Ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ shu law maˇ shuˍ la yehˬ maˇ cawˬ k'o yehˬ ngaˬ chehˇ ve teˇ te k'o hk'e leh shu aꞈ k'oˆ daꞈ ve yaꞈ taw la ve hkiˉ pa taw g'awˬ cawˇ caˇ leh yehˬ vuiˬ g'a tuˬ te ve aꞈ maˇ pa taw leh le. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ pon haꞈ ve pa taw leh daꞈ ve g'a tcuh gaˇ leh ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ pon cawˇ caˇ leh te ve chi ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui hk'aˬ ma hkeuꞈ hk'aˬ hk'e ceh k'ai k'oˆ kaꞈ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ pon tehꞈ dawˇ leh ngaˬ hui cawˇ caˇ leh te g'a hk'e le. Ngaˬ hui kaꞈ ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve awˬ chawˇ awˬ paˇ ngaˬ hui haꞈ laˇ law k'o, teˇ g'aˇ awˬ pon teˇ g'aˇ awˬ ceˬ te daꞈ ve, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ga daꞈ ve k'oˆ ve chi kaꞈ, huiˍ ve awˬ ceuˬ hkeuꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ bawˬ ve dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ maˇ hpehꞈ ce. Ha lehˬ leh te piˇ gaˇ ve te gaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ htaˇ, chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ haꞈ ve ceh kaꞈ dawˇ nyi le. Chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ htaˇ nawˬ hui haꞈ daꞈ ve kaꞈ dawˇ nyi. Ngaˬ hui haꞈ daꞈ ve chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ htaˇ nawˬ hui haꞈ daꞈ ve hk'aˬ hk'e maw le. A lo, hawˉ hk'aˆ paˍ k'o yaˇ miˇ haˉ awˬ ceuˬ g'aˇ hteꞈ te piˇ gaˇ ve le. Cawˬ ve awˬ ceuˬ g'aˇ hteꞈ piˇ gaˇ ve. Yaˇ miˇ haˉ yaˇ miˇ ma kaꞈ yawˇ cawˬ ve yawˇ haꞈ law k'o yawˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ g'aˇ hteꞈ piˇ gaˇ ve. A lo, teˇ g'aˇ kaꞈ piˇ gaˇ, nyiˇ g'aˇ kaꞈ piˇ gaˇ ve pa taw maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ te gaˇ, maˇ daꞈ ve k'o hk'awꞈ nawˉ paˇ teˇ g'awˆ faˉ ve pa taw mawˬ daꞈ k'o ha lehˬ ve nyi ma sha awˬ pa tiˉ chehˇ gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ nyi hui daꞈ peuˬ a hk'awꞈ nawˉ k'ai, hk'awꞈ nawˉ paˇ ve teˇ miˇ chaw k'awꞈ g'awˆ tawˆ laˇ ve pa taw teˇ geh maˇ chehˇ gaˇ le tehꞈ teˇ hk'aˬ k'ai gaˇ ve. Awˬ lawn k'o maˇ haꞈ daꞈ ve, hk'awꞈ nawˉ paˇ ve g'awˆ faˇ ve teˇ maˬ g'awˆ tawˆ laˇ k'o le. Chi pa taw leh haꞈ daꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ k'o law k'o, po htawˇ pehˬ awˬ jaˇ ha lehˬ jaˇ, tawˇ yaw laˇ kaꞈ na sha jaˇ, po htawˇ chehˇ kaꞈ maˇ bvuhˇ awˬ pawˆ kaꞈ hk'e hk'e haꞈ ve pa taw leh, chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ G'uiˬsha haꞈ ve hk'e le ngaˬ hui haꞈ daꞈ ve law k'o, teˇ geh chehˇ kaꞈ maˇ nyi ma maˇ luˬ k'oˆ gaˇ ve, teˇ geh awˬ ceˬ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ awˬ ceˬ te daꞈ kaꞈ maˇ beuꞈ maˇ huiˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui haꞈ ve, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ ve law k'o, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ ve law k'o, iˉ kaˆ teˇ hkehˇ yuˬ taw piˇ kaꞈ pa haˉ hpehꞈ ve. Haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ law k'o, hpu teˇ baꞈ piˇ kaꞈ pa haˉ hpehꞈ ve. A htoꞈ ma te piˇ ve le k'o, yaꞈ hk'aˇ haꞈ pehnˇ ve cawˬ law k'o hk'e leh, ngaˬ ha piˇ ngaˬ hiˉ piˇ teˇ meunˍ piˇ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ, haꞈ ve pa taw leh yaꞈ piˇ k'oˆ leh piˇ k'ai g'a ve le. G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve teˇ htaˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ, Peˍtruˆ yawˇ awˬ to chi hk'e k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Leh shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ awˬ leh meuˇ, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ le tehꞈ k'oˆ law k'o, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ve awˬ ceˬ g'aˇ hteꞈ te daꞈ loˬ tehꞈ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve. G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui maˇ piˇ laˇ ve taˍ laˍ taˍ haꞈ yehˇ leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ve awˬ ceˬ g'aˇ hteꞈ te daꞈ tuˬ le. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ve awˬ ceˬ te daꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ngaˬ hui, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ taˍ laˍ taˍ piˇ laˇ ve. Chi pa taw taˍ laˍ taˍ chi htaꞈ yehˇ leh, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ uiˍ la tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ to uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ yehˇ loˬ tehꞈ, Peˍtruˆ yawˇ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, chaw yaˇ ve awˬ to k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, naˆ tsuhˇ yehˬ hk'aw k'ai leh mawˇ hpeꞈ hkuˇ laˇ ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui ca nyi law k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law, ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ ceuˬ le le kaꞈ maˇ caˉ daꞈ maˇ k'o daꞈ ve maˇ cawˬ mehˍ laˇ. Hkui shiˍ k'uˉ laꞈ shiˍ k'uˉ hpehꞈ ve pa taw leh awˬ suhˍ maˇ cawˬ leh awˬ hk'e leh, shuˍ shaꞈ jaˇ chi ve heh kuˉ-e tawˆ tehꞈ k'oˆ leh nuˆ g'awˬ baˬ piˇ-a nyi, nyi ma shiˍ hk'aw hk'a gaˬ naˬ k'ai ve le. Hkui nawˬ meuˇ laꞈ nawˬ meuˇ hk'a gaˬ naˬ gaˬ ve k'o, laꞈ shiˍ k'uˉ awˬ bon maˇ cawˬ taw leh g'awˬ baˬ kaꞈ, a ma te laꞈ shiˍ k'uˉ g'awˬ baˬ ve, laꞈ shiˍ k'uˉ cawˬ a kuiˬ ceh naˬ cawˇ ve, yaꞈ hk'aˇ nyi ma shiˍ hk'aw hk'a gaˬ naˬ loꞈ-e ve k'o, a ma pa taw leh leh caˉ daꞈ k'o daꞈ ve a pa taw leh, hk'e law k'o ngaˬ hui kaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to k'oˆ ve, hk'e pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to k'oˆ ve pa taw nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le shiˍ maˇ shiˍ kaꞈ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le dawˇ gaˬ maˇ dawˇ gaˬ kaꞈ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo caˉ daꞈ k'o daꞈ ve awˬ to deˇ deˇ yoˬ. Chi pa taw leh a shu yawˇ awˬ to, a shu yawˇ awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ hpehꞈ oˇ ve htaꞈ nawˬ nawˬ naˇ naˇ a shu yawˇ ve kanˉ yawˇ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo te laˇ law k'o hk'e leh, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to g'aˇ hteꞈ uiˍ la tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to g'aˇ hteꞈ uiˍ la tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ laꞈ sheh te cawˇ ve kanˉ laꞈ sheh maˇ te leh, lehˬ hkui sheh ca te k'o maˇ hpehꞈ, hkui sheh yuˬ maˇ puiˉ. Hkui sheh te cawˇ ve kanˉ hkui sheh maˇ te leh laꞈ sheh ca te k'o maˇ hpehꞈ le. Awˬ lawn k'o hk'e laꞈ sheh chi hkui sheh hk'e te maˇ laˬ. Chi pa taw leh hkui sheh te cawˇ ve hkui sheh te mawˬ jaw laˇ nawˬ hui awˬ to, a shaꞈ chi maw maw teꞈ laˬ ve teˇ hpaˍ k'o ngaˇ hkawꞈ chi suhˍ chi hiˉ chi k'awˇ chi kaꞈ gaˬ la ve le, suhˍ chi hiˉ chi hk'awꞈ gaˬ la ve. Mawˬ jaw laˇ nawˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo cawˬ ve mehˆ shiˍ naˍ paw a deˇ daꞈ chehˇ laˇ ve. Mawˬ jaw laˇ nawˬ hui mawꞈ k'aw hkui sheh a deˇ chehˇ laˇ ve. Mawꞈ k'aw lehˬ mawˬ jaw ve le. A lo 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 hkui sheh chi hk'e hk'a te k'ai meuˇ hk'e ca k'awꞈ hteˆ keu laˇ ve naˬ jaˇ k'o, mawꞈ k'aw chi hkui naw peuˬ a deˇ ve le. Oˇ hk'e le teˇ cawˬ hehˉ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ca k'oˆ laˇ law k'o, ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ chi a teˇ maˬ teˇ maˬ ca deˇ ca yaꞈ daꞈ leh ngaˬ maˇ ca te oˇ hk'e ve te nyi ma shiˍ awˬ beuꞈ jaˇ laˇ leh, a lo lo taˇ k'ai taˇ k'ai k'oˆ maˇ naˬ hkui sheh chi chaw tiˉ k'ai ve, ngaˬ nyi ma shiˍ awˬ suhˍ bawˆ chehˇ ve teˇ teˇ te chehˇ ve jehˇ piˇ a k'oˆ law k'o, nyi ma shiˍ ceh jehˇ hkui sheh a beuꞈ leh jehˇ nyi awˬ to awˬ hk'a peu-eˬ suh peu-eˬ ve a pa taw le. Suhˍ maˇ bawˆ laˇ k'o awˬ to awˬ hk'a peu-eˬ suh peu-eˬ. Awˬ lawn k'o nyi ma shiˍ yawˇ ve kanˉ oˇ te chehˇ ve. Yaꞈ pa taw nyi ma shiˍ yawˇ ve kanˉ yawˇ maˇ te laˇ k'o awˬ to hk'a peu-eˬ suh peu-eˬ ve k'o, hkui sheh yawˇ ve kanˉ yawˇ maˇ te laˇ k'o, hkui sheh yawˇ ve kanˉ yawˇ maˇ k'ai laˇ k'o hk'e leh, dawˇ a kuiˬ awˬ ti maˇ gaˬ. Laꞈ sheh yawˇ ve kanˉ yawˇ maˇ te laˇ law k'o hk'e leh, teꞈ chiˉ yuˬ maˇ g'a, yuˬ maˇ laˬ. Naˍ hk'awˇ yawˇ ve kanˉ yawˇ maˇ te laˇ k'o, kuiˉ a ve maˇ kuiˉ a ve mehˬ maˇ mehˬ ve nawˬ awˬ peꞈ awˬ shaˉ maˇ g'a. Chi pa taw leh teˇ ceuˬ le le caˉ daꞈ k'o daꞈ leh, hawˍ daꞈ leh hpehꞈ chehˇ ve awˬ to, chehˇ sha chehˇ ve awˬ hoꞈ ha awˬ to chi htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Ca puiˉ dawˬ puiˉ chehˇ sha ha lehˬ a k'a chaw kaꞈ oˇ kaꞈ gaˬ puiˉ. Hk'a shuˍ yoˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to hpehꞈ pa taw ngaˬ hui haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo a shu yawˇ ve kanˉ cawˬ ve ga daꞈ k'o daꞈ. Teˇ pawˆ pawˆ hkui sheh a htoꞈ ma maˇ ca nyiˉ tiˍ laˇ ve le. Naˬ jaˇ, po htawˇ naˬ jaˇ, naˬ jaˇ k'oˆ leh, huˉ a leh naˬ jaˇ, naˬ jaˇ teˇ k'oˆ leh, laꞈ sheh teꞈ shehˉ kaꞈ maˇ te piˇ law k'o leh hkui sheh mawˇ leh paˉ e k'ai ve le. Yaꞈ hk'aˇ naˬ jaˇ naˬ jaˇ k'oˆ pa naˬ ve pa taw leh, po teˇ laꞈ sheh chi a yaꞈ leh mawˇ nyiˉ tiˍ a ve mawˇ chi la oˇ baˬ k'aw k'aˇ e k'ai ve le. A lo lo ma te hkui chaw hk'e ca nyiˉ tiˍ laˇ ve le k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to hpehꞈ ve pa taw leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to hpehꞈ pa a shu yawˇ ve kanˉ yawˇ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo caˉ daꞈ k'aw daꞈ k'o daꞈ leh, G'uiˬsha ve kanˉ ngaˬ hui cawˇ caˇ te law k'o, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yeˬ chehˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve shu g'a mawˬ tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui lehˬ awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ laˇ-oˬ tehꞈ dawˇ leh, a shu yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ ceh tiˉ te ve law k'o, awˬ leh meuˇ k'o lehˬ g'a luˬ g'a sheˆ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la-oˬ ve law. Chi htaꞈ pa taw leh, Ngaˬ hui cawˇ caˇ leh G'uiˬsha ve kanˉ g'aˇ hteꞈ te cawˇ law mehˍ tehꞈ ngaˬ hui na g'a leh g'aˇ hteꞈ cawˇ caˇ law k'o, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la tuˬ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve pa taw, G'uiˬsha paˇ lo jiˇ lawꞈ la leh bon g'aˇ hteꞈ lawꞈ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ G'uiˬsha ngaˬ hui haꞈ ve hk'e le g'aˇ hteꞈ haꞈ daꞈ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve taˍ laꞈ taˍ laꞈ shuˍ aꞈ yehˇ leh, awˬ to uiˍ la mvuh la tuˬ, awˬ moˍ uiˍ la mvuh la tuˬ g'aˇ hteꞈ te-oˬ. Oˇ hk'e te ve law k'o, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ g'aˇ hteꞈ uiˍ la mvuh la tuˬ yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw, daꞈ jaˇ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ peuˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le nawˬ ve tawˇ hkawˇ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ htaꞈ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ. Loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ nawˬ piˇ laˇ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw nawˬ nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui g'a ponˬ laˬ ve hk'e, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ k'awꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ uˉ peunˍ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˬ. Te kuiˬ te cawˇ ve awˬ ceuˬ nawˬ a loˍ cawˇ ve ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui te puiˉ te hpehꞈ tuˬ awˬ pon sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ-oˬ. Daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ htaꞈ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ-oˬ. Beˬ ve lawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ paˍ k'ai leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui teˇ g'aˇ le hk'oˆ nawˬ chehˇ leh sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve, naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ maˇ g'a kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh chi leh yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve naˬ vuiˬ gawˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ yaˇ baˬ leh chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon k'awꞈ piˇ laˇ. Dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ dawˇ haˍ gaˇ haˍ chehˇ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ gu teh taˍ ve yaꞈ k'aw, yawˇ hui awˬ pon daꞈ ve awˬ ceuˬ te piˇ taˍ ve htaꞈ nyi mawˬ leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ la leh nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo g'aˇ hteꞈ k'awꞈ jiˇ loꞈ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ sheh yuˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ pehnˇ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ ve pa taw, nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'aˇ hteꞈ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh ga laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ le te leh hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ.